Vivi e atu ia ilo tato wali ia ifo angelu ua mau ilunga au mai ale pale ali ilelei ia faa pale ina le tupu au ne ingalo i tangata e ua o lai o le malai a sa tato iai ia sa uni lava iwi inga tatau ia faa pale ina le tupu au o nu u atoa ile atu lau Whaalongo mai I le nei wala au Ia outou tali ia lana pule lelei Ia wha pale ina le tupu au Ne ingalo I tangata e ua olai O le malaya sa tato wiai Ia sa unilapa Iwi inga tatau Ia faa pale ina le tupu au Ne ingalo I tangata e ua olai O le malaya sa tato wiai Ia sa unilapa Iwi inga tatau Ia faa pale ina le tupu au E fia faatasi mae ilunga Ia whaapa I o na ao E whaatasi ai iwi inga tatau Ia whaapa le ina le tupu au Ne ingalo I tangata e ua olai O le malaya sa tato wiai Ia sa unilapa Iwi inga tumau Ia faa pale ina le tupu au Vi ia lava oilo mātou to mai nei vaenga o le afi Po le vai ma le tai au Mātou nei tupo wala au I la ufio La e oi le vi inga ma pale oi le vi inga Mātou te talo I ate oe ta mā Hallelujah e te la e lava I le vi inga E te pale I le vi inga E te fio I le vi inga Tōtu tuli vai uma mata uta ue lau lou whaiva lou pa ia malau mamalu Wha ane ene e ina lou soa whae whawau Li nei tu la tai au Malau ia ia uwha manuianga le maftanga la uwha nau Tutuli male a fifi so soli mai le li ie utu pupu I mātou le nganga pa ia Whai ai le li ie I mātou ma au na o lau tala le leilo mātou watua Mātou wala au le mwhaina mātou Whai lava se me tasi Hallelujah pe au nua I mātou ma lau wanganga Fiu mai lau wanganga Taita I mea uma mātou te mo mia oi Whamangalo I mātou o tangatanga sala o na o Yesu. Amene ma amene. Hallelujah. Ia vi ele nei tai au. Whatalo whatu si o tātou wainga I upinga te whailangi. Ia whatalo whatu for the global kingdom. Ia vi ele Ia mātou wala. Hane whatalo whatu for I sheli leipen. Malo whaftai nei tai au. Ia te ortina talo. Malo le soifua. Malo le. Hallelujah, me uma pe tato yele ni tai au. Mo mistala ile ina ua mai atu le no fo ingal te malo le o Europe wamo. Hallelujah. Ai no fo mai lo na tali va. O toyo me na faia Europe wamo o taua na ia faia
ma le whainga o lona malo whauta, ua tusia i le tusi o tala ino fo inga tupu Israelu. Ona po fo'i na whaia ia ropo amo matupu, e luas fulu ma le lua o tausanga. Hallelujah. Ona ta oto ai lea o ia whatasi ma ona ta maa. Ona soloa i ane leo na tapu lo na tali. E whai matupu. Ia leli. Ia le uoti li tangata. Taita ia Israelu i mea leanga. Tangata na whaama i tea leanga sala ma mea ua. Tua aifo ai Israelu i tupua. Ele fi nau le nganga o le li ima le tangata. Lua sulu lua tausanga sa whai matupu sa tupu aba. Noa pele atua. Pia o tato whalongo. Maria tau mwhai ewa ai pe matai ola lona tari irengo ia avia. Avele fe au e alu malon to olua. Ia tau mwhaifo e whai au wala sese i lon to olua e. E alu ma ia awan ia i loa ia o i o to olua tupu. Ia e whapena ia tele o mea tātou te nā ina. Hallelujah, na nail tangata ili pa inga lesi tangata a sila fanga le atua. Wana I whai e tātou, e whai e nisi tangata whataula ai tuma tangata le matata u le atua. Oe maa ui tā o tangata o le atua. E le whainta whai se mea se I lesi tangata. Pe tātou tau whai e whaui se mea whapea. Ise awala tāte matua mautino. E lo le fina ngalo leo le atua ia te I tātou. I iana le li. Le watula I bailo nā tali e pe o le tala le tuspa ia o ia le na whaatupu le anga sala ia Israel. Mutua rio si. O le manongi o le ola e o atua I le ola. O le manongi o le oti e o atua I le oti. A whaia e manu oti le mele tafe mai e le mele na oti. O le toto e le lei, o le toto e le anga. A whaia e le anga le mena anga I mai e lo toto e le mawhai o na suia e oe se au wala. E ana ino tato wawa I atu I le taita inga le anga pa ia. Ma ia I le na lue mai o le anga pa ia I lunga I ate, o I lunga I ate au. Tato wawa I atua I le atua mana whaamuni anga. Hallelujah. Ai a whai. Hallelujah. E te le unga lue ina. Hallelujah. Ia matango fie ma ia le lei mea uma. Ma ia tato o mai ma le loto whaamaua lalo ma le loto salamo I luma o le atua. Te ilo o tato o tangata o le ale aiso tato. Pi tanga I le malo le langi. Aisea tato te ena ke riso lo tato wali I ma le whao. Te le o tangata o lato te ena Yesu ke riso. Pei o le maa pe o tapua inga tangata Isalemi, ia Moselemi, o tangata I o lo alalanga ia a la e poi ele ngole. A la ia Mohammed ia ngā o tangata ia la lato. Ia o puta, o ai lama nei ngoa nei tangata. Ia e, fe o iei tangata nei ua feoti. Ua oti, ua le eise tala mai. Leise tala ia puta, leise tala na le tala na whalongo ia puta. Au nei tangata o tangata whao. Aia, nei tangata Isalemi. Na o tangata lama na o tauha. Na o lea lava le o langa la tau te olai. La tau te le whaia se. Hallelujah, o le whasio tangata hale la tau mea tu la imaia. La tau o langa e le mana oe. Ioe. Iei se file mu. Matua whate ia le to tele o I la tau. Oi ai tu lang. Le tatou ai o to tu la. Ua ngā e mai tangata lo la tau ai fia maua le file mu. Lea e maua mai tangata ingoa ia Yesu Kiriso. Ioe. Wafo I o le tuspa ia lea. O le tuspa ia lea e wha masino ina I tatou le upua lea tu. O le upua lea tu. O le upu tustusia lea tu. Le ua le utino tangata e ala ia Yesu Kiriso. Ina ia whaalia mai le whaamaoni. Hallelujah, mapolo ka lamen tā pena e lea tua. Ina ua tā angasala. Tā te le oa I pe whaile angasala. A whai tā te oa angasala.
na o mea leanga a mea tā te whai. A whai le whaamangaloina tā anga sala e peon tā i tusia tū la fono, tusia mose winga i le tū la fono mai a kenese o mai a teutiu nome. Na o mea anga sala lava mea ia tātou teo. A le mana onga leo lea tūra, ia tā o atu i le nuku e tawhe i le sua susu mani meli. O ia o le ke riso manu malo. Hallelujah. O ia na maliu i lunga le satau. O ia o saunia i le atua o whapeo. Na lofa mai o le atua i ate o i atea. Ina ia whaamangalo ina i tau. Pangale o mai teimi vavae le atua le nuku. Aisea. Hallelujah, wato etu o maile itu ainga e tasi i atavita. Lona lofa, male whiangainga na osi, male au na ale atua. Hallelujah. E winga ile, upu i atavita. Hallelujah, na te whaia lona atali i e whai maatali i o le atua. E sasafo i e le atua. Hallelujah, pe a whai e leu sita. Ai watu ule vahenga to tele o Israel. Le watu ina atu. Hallelujah. Ina ia whaeloa ai i tangata o Israel ma i tatou ele o le toa tele o tangata e ia i le atua. Paule mea i o ele o le toa tele. Ele o le tumutumu. Hallelujah. Ele o le mita vale. Ele o le whaalia lia vale. Aia. O le mana unga leo le atua i ate i tatou. I o tatou i loa. Hallelujah. To lua to tolu e tapua i le suafa o le ri e talatala loa le suafa o le atua. O iai whaatasi ma le atua. Le watula i melita mai titile o nā tapu e whai matupu. O whai reo poamo le atali o Solomona matupu ia i uta. Sa whanga furu ma le tasi o tausanga o reo poamo ina o whai o ia matupu. Fasu kasi kausanga. Ai whai lo reo poamo matupu. E tasi se furu ma le fitu tausanga na whai ai o ia matupu i Jerusalema. O le aile na filifilia i ova i tu a inga uma o Israel ue tu wailo na suafa. E whalong. E whalong o Jerusalema o le aina filifilia i ova i tu wailo na suafa. Ele i tu uar suafa i ova i se sia i tu a inga. Dei tiu a ke riso whapeane, ke riso i lana upu e mai a iuta ia le whaarotanga. Nanga o iuta. O iuta ia. I le teimi o le tusi a whaamasino. Na fesili ai Israelu. Po ai e mua ia te i lātou e taita ia i lātou mafisi. Whaaton whalau le nuku o le atua au ia i to tonu. Hallelu oti o sual au auna le atua. Ai fesili Israelu. Hallelujah le tusi a whaamasino. Fisili e Israel o ai e mua ia te imato. Ai sau le tali a le atua. Praise God. E mua yuta. Hallelujah. So whaita watua nai whai upuia e. Te whaalongo e. Hallelujah. O Israel o le nu o yuta. O le itu a inga ua filifilia ma itu a inga umalawa. Hallelujah. Ua mamaile o tio Yosua o na fisili ai lea o le whanaunga Israelu ia Iova o whapeatu. Po ai e mua o nā lua e i sakana nā mo i mātou e tau mo i mātou. Whaipu e lua o whetalai mai Iova e alua e iuta. Whauta o outu ina atu le nuu i lona lima. E nuu ale lewa e toi whalonga mai il nei tai au. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Fai upo e lua sumaratasi. Hallelujah. Ona fai mai leo. Hallelujah. Ua fai reo po amo le atali o Solomona matupu i Utah. Sa whanga furu ma le tasi o tausanga o reo po amo. Ina ua fai ai o ia matupu. E tasi le se furu ma le fitu o tausanga na whai ai o ia matupu i Jerusalema. O le ailea na filifilia e ia ova i tu a inga uma o Israelu. E tu ua i lona ingoa, lona suafa. O le ingoa fo i o lona tina o na ama
lea o le sa amoni ia whaafonga mai o le fafine ese le fine lea o le fine sa amoni ele o le praise God o le fafine sa amoni le fafine lea ia lea tōna ma whaima tina o le tina le o le tangata lea o le fafine ese fo tau lia Solomona fitu se laua na ba awana pa lake tolu se lau tu fatasi afe tai to tele avan ni tangata ali ia le wa faime leanga e yuta iluma o Yehova wa fatu puina e ina tolo na fua ia la to ngasala wa la to ngasala ai wasili mea uma na faia yo la to toma ia le wa fo ia yuta la ko toi va forma wa faime leanga e yuta iluma o Yehova wa fatu puina e la to lona fua ia la to ngasala wa la to ngasala ai wasili imea uma na faia yo la to toma ia watu po mai fo iu tala to wi o fa kai fo imea na la faia Israel ora sala ela e ita tangata ai lo langa o le fata ita fo me fo istangata afu ale fe mai o le filfilia ele atua yuta to o sua fo le ai to asale li wa foi utala to ya mio le anga foi lata foi utala to ya mio le anga foi lato sa mono o tunu ula wo le au fatu to el sua foi Yesu Kristo o le mena tupu e toi tupu o le mena faia e toi fai fo ua le ai se mea fou I lalo le la. Nyau tato wai le telo le tangata e le mata ui le atua. Ua iloa le atua. Ua iloa le atua. Pangale. E le ai se mata. E le ai se mata. E o ilotu. No wainga. E le o le lotu e te manui ai. O lo tau sia o le afionga pa ia le atua mtato ufala talata I le atua. Ele o le lotu. Nanga o fai, o le lotu le o fai ai ia, fetule ia inga tangata. Ta watu le lotu o lea, ta mai le lotu o lea, sau le uinga o le lato lotu, whapea mai o le lotu le na momo I Samoa, o le lotu le na e iai o na tae au, whapea na ta la tangata o le ala winga na ngā mea. Pai lotu le Samoa. E whaongo mai aore o le anga ia. Ngō o whai au mai au ia winga o le anga nuu. Mai tala o le vavau. E whai ai ia ni o lato whaamatalanga mani a lato upu e. Whetaua I ai po ai e silio atu o ai e ama. Lo wainga o oe o le ekalesia filifilia le atua. O oe o le ekalesia filifilia le atua, ele filifilia le atua se lotu. Ele I maliu ke riso mo se lotu. Na maliu ke riso o na oa ule tangata ngasala, oa ule ekalesia le atua, oa ule tangata. Haleluia o le pale ali I o ngā ruenga le atua, ina ia toe whau mai le pale ali I o ngā ruenga le atua, ina ia foi. Lona mafu whau malona loto ato e vi le atua. Ia whaia le mea ua whina ngaro I lea tuma. Ia la le li nei wa e ngore. Tato ia nei tae au. E ma malu le li I e sili e se le li. Aleluia. A ua whaasau ina e lea tua iuta e tau e tu ua ilo na suafu. O oe ma o ole yuta whare ngama. O ita ua ele oi. E moi o yuta la e moni. A o oe na maliwa I ke riso.
o le iu tai a whaaleanga. Ua ta ua i ta ua iu tai a whaaleanga a wā ua tātari tonu ma ta lia ke riso e whaimali i mawhaona. O i ta ua o tangata a filifilia i le atua e tu uailo na soafa. Hallelujah. Praise God. O lo a fio ke riso ele o file atua i lalolangi. Ele o file atua i se farisa. Ele o fi se aima se nu se kontineta se malo no. Ele o fi a ile atua. Hallelujah. Tato wai o le langi ma lalolangi o mai le tulu inga i le tulu inga. Oso ele la malo no ngoto i fo i le tu pulanga ma le tu pulanga. Olo o mo moni ai ale fe au ele o fi le atua i le lalolangi. Al mea matautia. E a fio tu maule atua i o tatu. Mai le atua. Pau te ngata o te whalongo e o le langi ma lalolangi o lo. Ma whaia i o au. O le lalolangi o le mea tua i o au. Whea se mea tau te whaia o te nofua. Pau le tangata o te loto i ai. Tangata e wha maua lalo malona lo ai wa aila i. E a fio mai le atua a fio i a te ua fio i a te oi. Pe a wha maua la lalo o tā loto. Tau mai i le atua ma le loto wha maula. I ole li. Praise God. Ua whai mea le anga o iuta i lumo i owa. Whatu puina e i la tau le fuā. I ana tau wanga sala ua la tau wanga sana ai. Ua sili mea umana whai e o la tau tama. Lo sutolu au wā na la tau whai mo i la tau o mea maua lunga. Matupua a saira i lunga o maunga maua lunga uma. Malalola au tauru ola uma. Sa iai foi i le nuu o tangata faso toma. Ua la tau whaia e tusa ma mea e ino sia uma anu ese. Natulia e Yehova i luma o le whanaunga Israel. Le woso mai e mea o tu pu ino sia ele atua e to asai le to le wo o tu langa faso toma le alo langa faso toma le alo fine o le alo tamano e tato te loa o mea e ino sia ele atua o mea no ese ale sa fai e so toma makomoro le na alu lota fa pe alu no ta fel so asu so ela tunga ta fel na fa u io alu i lota e alu no wa le fa longo le ia ma baba ai le mesili alu atu le mesili le hallelujah e va ai e tu lango me e fa e te mano lo ma fine tatu sa ili le li tatu baba ya tu ile tu ia na fa mi anga ile ta mi ma le ta ina ia tonu o le fia fina ngā lo le atu. O le limo tau sanga o le tupu o reo poamu. Walua e ai Yerusalema o se saka le tupu o ai kupito. Wa ia avea fo'i le oloa sai le fale o Ioba. Ma le oloa i le fale o le tupu. Wa ia avea mea umalawa wa avea fo'i e ia o tarita auro umalawa na whaia e Solomona ia whaalongola ia le pa uma walalo. Sa wartangata ai kupito le tupu ai kupito ave ese atu mea ala titilo i e reo poam. Le utato whaalongola. Mea na whaia e Solomona ia le wasau tangata ai kupito le tupu ai kupito le whai mai hallelujah o le lima o tausanga o le tupu o reo poam. Ia pia ale mea fuar sau pei ana mea fua io e lo wainga o a mea tate fa ele o a marata mau ainga o le mea fua ale ave ese tineia fa ale anga ina fa amata nga ina i tatou i luma o le atua le tatou te au ona le al telo le tamau ainga le i o lima mo tatou le mea fua ave ese le atua pe a fa ele aise mi ngao ele aise ava, ele aise a o onga o ia te tatou. Hallelujah.
e ave ese le atua mea uma lava, praise God. Sa iei fo i le nuu o tangata whasotoma, ua lato whaia e tusa ma mea ino sia uma e nu ese. Na tulia i ova i luma o le whanaunga Israel. Tangata uma i na tulia le atua, awana i whaata ita ia Israel, wale ua solo musa Israel ona whaio ia mea. I le praise God. Le ala ua saul tupu ai kupito. Iyo e. Ia le matau ai kupito le nao ese ele no. Aisia. Hallelujah, ola tau sa whapolonga ia Israel. Sa Israel. Ia tātou wai. O le whi aua le atua. E no nofo lau whanau le no. Ese le no nofo ai kupito le no. Ono le awhionga le atua. Ia apero amon mata upe suma limo le tusia. A kenese whai upe su tolu. Su wha, su lima. Se ia o lau le sifuru wanu. Na tala no ai le nofo le no ese. Whai tau. Hallelujah. Ala u foi atu le atu ai oute fat. Oute fa umatia no na ai to wo ese. Oute o ese male o tele. O le loa le o le atu. Le ale o tele. O le loa le Israel uma yuta o le atu. Hallelujah. Ia. Vi ia le atu. Praise God. Hallelujah. Ua ia avea fo i le oloa sai le fale o Iova. Le oloa. Hallelujah. Ua na wha ave sea ia loto o tangata. Matau le oloa nai tonu o le fale o le atu o le ave ese o le sau o le tangata ave ese lo loto. O le alu o lo loto anga i mea le anga. Tau mo fai mai le anga le anga e wha salavei ia te oe wha salavei ia te au. Tate leilo a ile atu a vi ia le ali. Ai tate whaftai. Le aingo le whātua tua wata iei o nei upu uma mai le awhionga le atua le whianga inga tuai mua mua le tupu mta upa sunga le whāle o tala noa tuai. Le o tala noa atu le whiwaiwai inga ina ua vai le malo e le atua. Avele ia iolo poamo a mio le anga reo poamo i tua inga e se furu o whaatupu e ia le a mio le anga i tangata uma ma le anga sala i sos tangata. Wa whata ita tangata ranga lai whata ita i e iolo poamo me le anga. E leo ese ai fo ila tangata. O iloe lei e Europa amo e fia tere tangata i mea leanga. O na whaatupua i ale i o mea leanga ina ia fia tangata i ate ia. Fia e feiva tangata i ate ia. Haele se matau i le atu. Awani e tau whai ia feiva tangata i ate o ini mea leanga. O nei me whai e tau whai e taita i atu le loto le tangata i ate o no ni mea whaale e tonu. O ni au oa mani o ta mau a inga. Hallelujah a ea o ina ai mea se i tangata. O na ofo i leo tangata. Hallelujah whataita i leo tato wa ai. To sa i le to ale nu ule o yuta. O le nu e to tasi la vale i tu a inga na filifilia i le tu e tu wai lona suafu. Oh, praise God. Hallelujah. Ole a ailea na filifilia i ova i tu a inga uma o Israelu e tu wailo na suafa o Utah. Hallelujah. Praise God. Ia. Leu tato ua o mai i le. Hallelujah. Whaipu elo sumarfitu o na whaia lea ele tupu o reo poama o talita apa me mea e sui ai ma ia tu uina atu i lima o le isili o au a whawheao o ena leo i le whaitoto o le whala le tupu wa ave ese e talita auro. Hallelujah. Wa alu ma reo po alu ma le tupu o ai kupito a le ua au mai talita na whai o talita leo tato whaalongo o talita apa me mea. Anga kaanga o karika leanga. Nea ta umaya o mea leanga. Pea al tupua le na whaua umare aulosa ia paperonia na i el siliva ia me ta imperesia. So o ato ma e leni o le isi malosi a e le ua whaia la toulea. Ua tato i le taimi o le apa me mea mare. No waing o oe lava le auroa le atua. Ele ave sea oe o le auroa le atua.
Hallelujah. E una fai ta ua i le palapala au i ta ua o le auro e te wai e fale i ai. Hallelujah. Le nganga pa ia. Ma fio tu ma wai le nganga pa ia i le loto ma. Amu ia e loto ma. Ia le utato wai atu. Ua sui i mea fale tonu mea o le fale o le atua. Praise God. Ua ave fo i ele aua whaafeao o ia talita ina o alu atu le tupu i le fale o Iova. Ma lato toe au mai ai i le potu o le au e whaafeao. O whiawea i mea le anga. Au atu wa alu ma le tupu mea le lei. Au atu fau mea le anga le tangata. Fau le maa losi o le tangata o le mea na fai le maa. Hallelujah. I le maa fau so o na fai e sui e talita aia. Ala ua alu ma le talita na fau le loto o le tangata. Ina ia tuu i le fale o le atu ale ua fau mea le anga. Ele i fai ai se loto. Aina fau e li pea a e full feel. E feel ina ia. Feel ina i karika ia o le ai. Ia le li. Oh, praise God. O toi o mea na fai e reo poamo. Ma mea nana ia fai. Wale tusi e le tusi o le tala i le nofo inga atupu. E maua le tala i la uka male nofo inga atupu o iuta. Maua i le tala anga o le tangata alea. Sa autu tau lava reo poamo, ma iero poamo i aso umo. Sa kau. Umana fai e ile atu awane e tau alea e kau. Nangala i lona pito mai lona tina o le tina sa amoni. Fa fine ese. Ioi. Ua ta otore poamo fatasi maona tama. Ua tanumia foi o ia fatasi maona tama. Ile a aia ta vita. Ole ingoa o lona tina. Ona ama. Ole sa amoni. Soloa iane lona atali o aviama. E fai matu. I ia leli. Soloa ia elona atali e fai matu. Leo tatou whaalongo e lelelei. E lelelei fo ile o lango tangata o reo poamo. E le whaalongo. Umone whatule atua umone i tau ma Israel. Ia leo tatou whaalongo. Wa leo tu vale tau. E o te mine ia te tatou. O le tatou whetau wa ia. O le tatou whetau wa ia. Le whamanatu mai le tau ngā le awari ia. Pai unga tusi lea. Tau pa sumar whao le mua le tupu. Aua tātou te whetau. Aua tātou te whetau. O le mea tupu e toi tupu. O le mea na whaia e toi whai. Ele eise mea fōu i lalo le la. Ma wale o le mea fōu a o se wa iake riso o le tangata fōu. O le tangata fōu. Hallelujah. Born again. Newborn spirit. Hallelujah. Toi whafowina lo o langa e te au auna i le atua ma le loto mauralo. Whai ai oe ma au auna le atua. E whai le me whina ngalo i ai le atua. Ai le o tātou loto. Whamanuia le atua i ate oe le neitai au. Whi auna le atua mo oe lo wa inga. Hallelujah. Praise God. O teimi tate o ese ai. Hallelujah. Tate le whalongo ai le si ufonga le atua. O mai le atua au le tau. Le whai umai tusi le lai tau. Hallelujah. A whaina e whanau mai le lalolangi. Sa e whanau mai le toto e pe o le tala. O le tina o le tama le o reupo amo. O le fine sa amoni. O fine onu ese. Sa o le atal na o ta ua ta whanau mai le lalolangi ta whan. Ele o le toto o le ufoi mai. A ta o ia ke riso. Ele o le toto na whanau ai. Ele o te imi o te mama le tina le whanau ai. Whiausua inga ma me whapena le tino. A leo fo mai tuspa ia ele o le toto na whanau ai.
Mata upo mua tu sia Yohane mata mua evangelia Yohane mata mua on foi por sumartas. Hallelujah. Ele ole toto na fana wa. Hallelujah. Ono winga le tal noa nga e tamama tina pe au te mi. Eno no foi le fana wa ya. Fana wa le tam. A tanga to fana mai le tu e pe na ye ni ko temo mai Yesu. To e fana wile vai male nga. Pamnu ia le tua ia te oi. Upo le tua ma le nganga pa ia e teita ina i tato. Ia, manu ia lau whafonga le tai au, manu ia fo le ta whasoa. Alu ma le afi, alu ma le mana. Ia, wha taifo ina ia inga, le ngata le tua fine ia jeli leipen, manu ia lau te talo. Whai oi ma wha manu ia ngai tono le kalesia, ma so o se mea ngalu ei oi tua fine po le fine o le tupu. Ia wha manu ia to. Ai fo istasi e maua mai nei fi au. Hallelujah, so stay me ole aso. Ia ile angale lei ole ato ile pa ia le ato. Fa manu ia le ato ia te o te mafa manu ia lo ai ngai lunga upenga te failangi. Ia ilo wanga le lei nei fo I fale wale si mamoni ia ila usa vale. Wala wai lava so se tasi fa longo ile fe au le rita au. Hallelujah, mi o mato I lo fa nau I mato ole ekalesia filia. Ole kalesia ele eise pona, ele eise ila, ele eise manuminu. Ele I whanau mai mātou nu ese. Tinao nu ese. Aua whanau I mātou, hallelujah. Ole tina, hallelujah. Whai mea lelei. Ole kalesia ua sauni. Pe ona saunia, ole kalesia I tau poupu poto. Hallelujah, whape ona whau o mātou whale lunga ole papa. Whamanuia lau ainga I le neitai au, ma navatu iau whamanuianga. Hallelujah, se mana onga o ngata fa feilo a I lau fio ona o Yesu. Amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen. Manuia le. Hallelujah. Olo tau whai atu pēa mo tātou poka lame le awa uli. Hallelujah. Olo maua pe o le mele tate ia I le. Asio mponga o tali au mai I lunga le malu le. Ia ele o maua atu. Whamanuia le atu ono Yesu.